Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 24 April mu chaka ichi cha 2023, ndipo tili mu mulungu wachitatu wa Pasaka, ndipo lero ndi Lolemba. Tiye tikhale limodzi kuti timve kuti Mulungu watikonzera zotani. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito zathu omwe Moto 6 ndime ya 8 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a novice Felista Richard, achipani cha asisteri a Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Yohane Woyera, Moto 6 ndime ya 22 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Adalephera kumgonjetsa Stefano chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi Moto 6 ndime ya 8 kuzalekeza 15. Stefano anali munthu amene Mulungu adakomera mtima kwambiri namdzaza ndi mphamvu, kotero kuti ankachita zizindikiro zozizwitsa pakati pa anthu. Koma kudabwera anthu ena aku Kurene ndi aku Alexandria, aku nyumba ya mapemphero yotchedwa nyumba ya mapemphero ya opatsidwa ufulu. Iwowa pamodzi ndi ena aku Silisia ndi aku Asiya adayamba kususana ndi Stefano, koma adalephera kumgonjetsa chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Sono iwo adapangira anthu ena kuti azinena kuti, tidamumva akunyoza mwachipongwe Mose ndi Mulungu yemwe. Motero adawusa mitima ya anthu, ya akuluakulu awo, ndiponso ya aphunzitsi amalamulo. Iwowa adamuukira Stefano namugwira, nkupita naye ku bungwe lalikulu la Ayuda. Adayimiritsa mboni zonama. Izozo zidati, munthuyu amangokhalira kulankhula mawu onyoza nyumba ya Mulungu ndiponso malamulo a Mose. Tidamumva iyeyu akunena kuti Yesu wa ku Nazareti uja azawononga malo ano, ndipo azasintha miyambo imene Mose adatipasa. Ndipo onse amene anali m'bungwemo adapenyetsetsa Stefanoyo, naona kuti nkhope yake inali ngati nkhope ya mngelo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane Moto 6 kuyamba ndime ya 22 kuzalekeza ndime ya 29. Mmawa mwake
khamu la anthu limene lidasalira kusidya lija la nyanja lidaziwa kuti chombo chinalipo chimodzi chokha. Anthuwo adaziwanso kuti Yesu sadalowe mchombomo pamodzi ndi ophunzira ake, koma kuti ophunzira akewo anali atapita okha. Komabe zombo zina zochokera ku Tiberias zidafika pafupi ndi malo amene anthu aja adadyera chakudya Ambuye atayamika Mulungu. Khamu lija lidaona kuti Yesu kulibe, ophunzira ake omwe kudalibenso. Sono anthu onsewo adalowa mu zombo zija napita ku Kapenao kunka nafunafuna Yesu. Pamene anthu aja adampeza Yesu kusidya kwa nyanja, adamufunsa kuti, aphunzitsi, mudafika liti kuno? Yesu adati, kunena zoona, inu mukundifuna osati chifukwa mudazimvesa zizindikiro zozizwitsa zijayi, koma chifukwa mudadya chakudya chija mpaka kukhuta. Musamagwira ntchito kuti mungopeza chakudya chimene chimawonongeka, koma muzigwira ntchito kuti mupeze chakudya chokhalisa chimene chili moyo wosatha. Mwana wa munthu ndiye azakupasani chakudya chimenechi, pakuti Mulungu Atate adamuvomereza mosimikiza. Pamenepo anthu aja adayamba kufunsana kuti, titanitu sono kuti tisate bwino zimene Mulungu afuna? Yesu adawayankha kuti, chimene Mulungu afuna kuti muchite nchakuti mundikhulupirire ineyo, amene Mulungu adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero lino mawu athu oyamba tikuphunzira chinthu cha mtengo wapatali. Mawu amene titasinkhasika tinaona kuti ndi abwino oti atithandize siku la lero ndi awaonena kuti si bwino kulimbana ndi munthu yemwe Mulungu wamkomera mtima, kapena kuti si bwino kulimbana ndi munthu yemwe Mulungu wamuzoza. Polimbana ndi munthu otere chonchi, titha kumalimbana ndi Mzimu Woyera kapena kulimbana ndi mngelo yemwe. Si bwino kulimbana ndi munthu yemwe Mulungu wamkomera mtima, chifukwa potero titha kumalimbana ndi Mzimu Woyera kapenanso kulimbana ndi mngelo amene. Izi tikuziona pamene anthu akumuzunza Stefano. Tikumva kuti popeza kuti Stefano ankalankhula ndi mphamvu ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera, anthu adayamba kumafuna zoti azilimbana naye. Iye utamva mawu athu oyamba kuti ankachita zizindikiro zozizwitsa pakati pa anthu, nde anthu adayamba kususana ndi Stefano, kuyamba kumunamizira, kumusinjirira, ndipo tikumva kuti adausa mitima ya anthu, ya akuluakulu awo ndi aphunzitsi amalamulo ndi ena onse amene anachokera madera osiyanasiyana kuti alimbane ndi Stefano. Koma tikuona m'mapeto mwake kuti anthu amene wakodi akupindula pa zonsezi, ngakhale anamunamizira, tikuona kuti zonse zimene anthu amachita sanapindulepo nchinthu chimodzi chomwe, chifukwa m'mapeto mwake tamva kuti ndipo onse amene anali m'bungwemo adapenyesesa Stefanoyo, naona kuti nkhope yake inali ngati nkhope ya mngelo. Tanena pachiyambi kuti kulimbana ndi munthu amene Mulungu wamkomera mtima, kapena kulimbana ndi munthu amene Mulungu wamuzoza, kapena wamupatula, titha kumangolimbana ndi Mzimu Woyera amene, kapenanso kulimbana ndi mngelo amene. Taona pazotsimikizika kuti anthu onse wati ankamuona ngati mngelo,
Pamoyo wathu wa siku ndi siku, izi zimene zinamuchitikira Stefano si chinthu chachilendo. Zakhala zikuwachitikira anthu kuyambira zaka zambuyomo, ndipo zimachitikira anthu mpaka pano. Ndipo kwa amene amakhala kuti iye wazazidwa ndi Mzimu Woyera, ndikumaoneka kuti akusata chilungamo pa dziko lapansi pano, maoneka kuti iyeyo wasankha chisankho choti asangalatse Mulungu basi, amakhala mdani wa anthu ambiri. Anthu ambiri ife talimbananso ndi anthu amene ina timangowaona ngati anthu, koma osadziwa kuti Mulungu anayika mu mzimu wake mwa iwowo. Timangowaona ngati anzathu, abale athu, koma Mulungu anayika mu china chake mwa iwo. Kapenanso mwinanso pa iwopo anachoka level ina apita level ina ya Mulungu wawo, mafanafananso mwina ndi njero. Pali anthu amene takhala tikukokana ndi anthu amene Mulungu anakomera mtima, koma tizaona kuti tikalimbana ndi anthu ngati amenewa sitingaphule kanthu, kapena sitingapindule china chilichonse pa moyo wathu. Tizaona kuti pamene tapanga chisankho choti tikhale ndithu tiphatane ndi Mulungu, anthu ena azatipezera zifukwa zoti mwina asusane nafe, kapena kwinanso basi azimise nyale imene ikuyaka mwa ife. Koma Mulungu amakhala nafe nthawi zonse kutiteteza, amakhala nafe nthawi zonse kuyenda nafe, mpaka chifukwa choti ntchito imene ngati munthu wakomeredwa mtima, ngati munthu Mzimu wa Mulungu wayikidwa mwa iye, amakhala kuti Mulungu ndi amene amagwira ntchito mwa munthuyo. Ndipo ife tikamalimbana ndi munthuyo amene Mulungu wayika mzimu wake mwa iyeyo, timalimbana ndi Mulungu amene. Chifukwa chake anthu ambiri amene mwina atayesesa kulimbana ndi anthu amene ali ake a Mulungu, lero pano timangoona mwina masoka osiyanasiyana, kuyesera ichi ayi, kuyesera business ayi, kuyesera ulimi uyu ayi, kuyesera mwina kupita ku South Africa kuti mwina zikatiyendere ayi, kupita ukunduku kugwiragwira ukunduku, kupita ku sukulu mapeza kuti azathu akukhoza ife sizikutiyendera. Koma tizifunse kuti kodi sitinalimbane ndi achina Stefano? Mwina kuyesera banja limene banja kumangovuta siku ndi siku, anthu mangokangana mbanja. Chifukwa choti mwina pena pake tinamulakwira munthu amene anakomeredwa mtima. Ife polimbana naye kumaona ngati tikulimbana ndi munthuyo, osadziwa kuti tikulimbana ndi Mzimu Woyera. Ndi kulimbana ndi Mzimu Woyera ndi tchimo lalikulu loti ndilija limene limalepheranso kukhululukidwa munthu. Tchimo lalikulu kwambiri. Sitinazindikire mwina kuti pamene timalimbana ndi munthu amene ndi kuti tinalimbananso ndi njero amene. Chifukwa chake lero pano zinthu zathu sizikutiyendera bwino. Mu uthenga wathu wabwino tamva chinthu cha mtengo wapatali kuti mwina funso nkumanena kuti ife amene tili a Khristu timamusata Ambuye Yesu ndi cholinga chanji? Tikumusata Ambuye Yesu ndi zolinga zanji? Tinaona anthu pamene Ambuye Yesu anachulukisa zokudya, kenaka anthu atadya bwinobwino Ambuye Yesu anachoka kupita dera lina, anthu akumusata. Koma osati chifukwa kuti Ambuyewo muli mphamvu, mwa Ambuye Yesu muli mphamvu yayikulu, koma akumusata chifukwa cha zina. Ambuye Yesu akuziwa kuti awawa sakundisatira mu ubwino, ndipo ndi pamene akuwauza inu mukundisata osati chifukwa kuti mwaona zozizwitsa zimene ndachita, koma mukundisata chifukwa cha chakudya chicha. Kodi ife timamusata Ambuye Yesu ndi cholinga chanji? Chifukwa ngati tasatira Ambuye Yesu ndi chakudya, chifukwa cha chakudya kapena chifukwa cha zifukwa zina za ife zoti zitipindulire ife anthu, ndoja tikakumana ndi mavuto timangolira, ndoja tikakumana ndi mavuto ndiuja timati iya basi gulu lanu ndalisiya, mpingo wanu ndausiya, ine basi ndikukamba mpingo ina, ndikukajoina mipingo ina yabwera masiku ano, ndikukapanga zinthu zoti basi zotiso ndikhaso mwakuti ine ayi. Ndi Ambuye Yesu akunena kuti tiyenereka tipitirire pa chakudya imene timachithamangirachi, kuti mwina tikakhumudwitsidwa timati tasiya. Koma pamene ifeyo tikusata Ambuye Yesu, tisate Ambuye Yesu chifukwa tikuwakhulupirira kuti munyengo zonse ali ndi kuthekera kupanga zinthu zodabwisa moyo wathu. Ndiponso chokudya chimene tizisakasaka chisamakhale chija chokutha, akuti chokudya chake chizikhala chija chona kuti chikakhazikika mwa ife chitipase chimene chikhale chakudya cha moyo wosatha.
tizifunse lero abale ndi alongo pamene tikumvesera mawuwa kuti tikusatira Ambuye Yesu ndi zolinga zanji. Mwina timakhala ndi zolinga zosiyana-siyana. Ine ndikusatira Ambuye Yesu cholinga kuti ndizakhale ndi nyumba, ndikusatira Ambuye Yesu kuti ndizadya zakudya zabwino, ndikusatira Ambuye Yesu kuti ndizakhale ndi ndalama zambiri zoti ndikatunjika nyumba ndithu ndizakhale munthu wosangalala. Koma zimenezizo ngakhale tikhale nazo koma osakhulupirira Ambuye Yesu kapena Ambuye Yesu osalowa mwa ife nkutipasa mtendere wake umene Iye amapereka, ndi kuti ife tili chabe. Tiyeni muzonse tisatire Ambuye Yesu chifukwa choti Ambuye Yesu tikuwakhulupirira ndi mtima wonse, ndipo kuti Ambuye Yesu ali ndi kuthekera kuti pasa ife moyo wosatha. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo. Mwakoma nonse. Haleluya, Yesu wau